Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, ya dai ni kalang mi bai kabu hpa mungga singhkri byin ra kaw na Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai. Kolose laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 4 kaw rawng ai. Chyum laika gaw mahta rai nhtawm e mungga ga baw hpe anhte a asak hpe kyem da ya ai Madu ngu ai ga baw kata anhte wenyi myit n-gun jam la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re, dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na ntsa arai ni hpe atam nga mu, ga ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga mu, kaning rai nme law, nanhte si mat ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a asak gaw Hkristu hte rau Karai Kasang hta kyem da nga ai. Anhte a asak ngu ai Hkristu gaw dan pru wa ai shaloi e, anhte mung shi hte rau hpung shingkang hta dan pru nna ra ga ai. Ya ndai mungga hta anhte na la sai hte maren, ndai mungga gaw kalang lang dai ni anhte hpung woi ni, magam gun ni, Karai Kasang hte grai ni nga zawn nga, Karai Kasang a mungga, Chyum laika, akyu hpyi ai grai chye ai, makam masham mung grai nga nngai, ngu ai kaw pyi, n dum shami byin chye ai lam ni hpe myit dum sharin la na matu re. Hkristan langai Karai hpe kam ai masha langai a asak hkrung hkawm sa lam hta myit dum mai ai, chyoi pra ai asak hkrung lam a matu tara langai mi rai nga ai, ngu ai hpe ndai mungga hta sharin la lu ai re ai. Ya ndai gaw Hkristu hte rau rai nga ga ai, nga ai ni, ga ntsa a lam hpe n kam dat ai. Ntsa na arai ni kaw manoi nga mu, ngu ai hpe n chye na ai. Dai shaloi gaw, anhte a hkan nang ai lam, tsun ai lam, sakse hkam ai lam ni shut mat ai. Dai majaw, Mahte kabu gara shiga laika daw ba 19, kaji 20, 22 ni hpe wa yu shaloi, lu su dik ai shabrang langai hte Yesu hkrum shaga ai lam ndai kaw rawng ai. Mungga hta ndai shabrang wa gaw grai kangka ai hku hkan nang ai, tara mung shi atsawm sha hkan ai, makam masham lam hta mung shi grai hkrak ai, yawng hpe shi hkan ngut sai, ngu ai. Rai tim, shabrang wa hpe Yesu tsun ai gaw, dai nlang dut kau nna, mayam ni hpe garan jaw kau u, matsan mayan re ni hpe garan jaw kau u, ngu ai shaloi, ndai lu su ai shabrang wa, n na masu su, n chye masu su nna zim nga na, ga hpa n htan ai sha, nta de mahtang wa mat ai. Yesu a hpang n hkan byin mat ai. Anhte kaw dai zawn re grai nga ai, n chye n re chye, n dum ai n re dum ai, ga shadawn man htam shi alu bang ra ai re chye. Rai timung, bang dat yang grai law hkra bang kau ra na zawn re mat ai re shaloi gaw, chyen mi sha bang ai zawn byin wa kun? Rai nna, kaning kun rai lama mi hta e sumhpai nna anhte shalai kau lam ni byin chye hku rai nga ai. Dai gaw mi sha lahta de anhte tsun ai hte maren, anhte a asak hpe kyem da ya ai shara ngu ai, ndai dinghta ga n re ngu hpe n chye na mat ai majaw, n dum shami sha, dai hku anhte tat sum mat ai lam rai nga ai. Dai majaw, Luka daw kaba 12 kaji 20 hta yu ga, angawk ai sahte wa hte bung ai ni, anhte tai nga ga ai kun, ngu ai hpe myit dum shangun ai matu re. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai gaw dai rai nga, ndai Kolose gaw, anhte a asak hpe kyem da ya ai gaw Hkristu kaw re ai, dai hpe Karai hte arau kyem da ya ai re ai. Ya ndai daw kaji 3 kaw tsun ai, anhte si mat ai ni rai ga ai. Kaja nan si mat sai ni re. Rai tim, anhte a asak hpe e Hkristu hte rau Karai Kasang gaw kyem da ya ai, ngu na tsun. Tsun mayu gaw, masha nan si mat ai n re i? Anhte a wenyi ni yubak hta e lup mat ai. Dai kaw na Yesu Hkristu a marang e anhte hkye la lu na Karai Kasang a lata gaw, anhte a asak wenyi hpe kyem da ya ai lam re ngu hpe tsun dan mayu ai ga wa rai nga. Dai majaw, dinghta ga na arai ni hpe myit manoi nga na matu n re. Hkristu hte rau ntsa na arai ni ngu ai chyoi pra ai mungga tara hta noi nga na lam re. Shaloi she anhte a asak gaw Hkristu hte arau Yehowa hpung shingkang hta dan pru wa na re ngu hpe sharin ya lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a bawnu machye machyang ni gaw kaning re kaw noi mai ai, n noi mai ai ngu hpe lata la na, hparan la na, grai yak. Dai majaw, anhte dai kaw na lai na matu gaw, myi tsun ai Karai Kasang a mungga ngu ai ndai tara gaw anhte hkan nang ga ai rai jang, anhte a asak wenyi mahkra hpe Karai Kasang shi kyem da ai re ngu hpe myit dum nna, anhte dai mungga Karai kaw noi let, anhte Hkristan langai a asak hkrung hkawm sa lam hte dai hpung shingkang hpe shadan shadawng ga, ngu na, law nde mi ga saw let hpung tim ai hku re. Mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.